Aningaasanut inatsit 2015-imoortoq Inatsisartuni oqallisigalugu aallartippaat. Ikinnerusut amerlanerusunik pilersuinissaat kiisalu suliffeqarnikkut sinaakkusersuinissaq pitsaanerusoq pilersikkumallugu. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip pingajussaaneerneqarnerani ilassutissat katillugit 13-it oqallisigineqarlutillu taasissutigineqaqqaarput. Soorunami Inuit Ataqatigiinniit oqaasissarpassuaqarpugut, aningaasanut inatsisiliorneq imaannaanngilluuvoq. Tamannalu aatsaat pereermat nalunaaqutaq pingasut missaani aningaasanut inatsisissaq 2015-imoortoq tamakkiisoq taasissutigineqarpoq. Akerliullugu taasissaagut misigisimagatta suleqatigiumaneqarata, oqaloqatigiumaneqarata, ammasumik ingerlatsinermi oqariartuuteqarneq killormoorluinnartoq takuarput. Akerliulluta taasissuugut neriulluta tullissaani oqaloqatigiinneq ammasumik pisinnaassasoq. Naalakkersuisooqatigiit tassalu Siumut, Atassut aamma Demokraatit akuersipput. Taamaalillunilu ukioq mannamut 64 million koruuninik landskassi amigartooruteqartussanngorpoq. Aningaasanut inatsit 6,5 milliardinik kaaviiaartitaqarpoq. Siunnersuutigut tusaaneqanngimmata assorujussuaq ukkoraarput. Illuatungiliuttut tassalu Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq aningaasanut inatsit itigartitsissutigaat. Suleqatitta Pipaluk Høeghip aningaasanut inatsisissap oqaluuserineqarnera ullumi malittaraa. Politikerillu aalajangiinermut qitiulluinnartut ilaat pingasut inatsisissap taasissutigeqqammerneqarnerani naapippai. Kisianni maanna nikorfaqatigaakka aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Jens Immanuelsen, taavalu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig, taavalu Partii Naleqqamiit Inatsisartuni ilaasortaq Anton Frederiksen. Jens Immanuelsen, Siumumiit aningaasanut inatsit 2015-imoortoq qanoq isumaqarfigiviuk? Aap, siullermik eqqissillappugut naammassineqarmat, tassa ukiaq saqqummiunneqartussaagaluaq immikkut qinersisoqarnerat kingunerisaanik upernaaq manna suliaraarput. Taamaattumik eqqissillappugut maanna naammassilluni suliarineqarpoq ukkoraarali partiit tamatta taalluta akuersitsiginnginnitsinni, kisianni tassa taamaappoq suliarujussuusimavoq. Aamma aqqutaat tamaat suleqatigilluarsimavugut, kisianni naggataani naalakkersuisooqatigiit partiiusut kiisami akuersissigaat. Suut immikkut nuannaarutigaasiit Siumumiit? Soorunami siullermik suleqatigiilluarneq partiit akimorlugit. Aamma ataatsimiititaliani sulineq. Taava minnerunngitsumik suliat ingerlanneqarneranni aningaasanut inatsimmi naalakkersuisuni qanimut suleqateqarneq. Aamma periarfisseqattaarmatigit nammineq partiitut pingaartitut erseqqissarneruumallugit isumaqatigiinniarsinnaanama, taanna aamma immikkut atorluarsimavarput Siumumiit. Taava illit Sara Olsvig, ilissi partiissinniit aningaasanut inatsit 2015-imoortoq itigartitsissutigaarsi, sooruna? Ukiuni tulliuttuni ilumut taamatut amigartooruteqarnissat ukiuni tulliuttunilu aamma sinneqartooruteqarnissanut kisitsisit uani allattorsimasut uagut tutsuiginanngitsutut isigaagut. Takusinnaavarput assersuutigiinnarlugu siusinaartumik soraarnermut siaqarnermut aaqqissuusseqqinnissami kommuni peqataatinneqarsimanngillat, taamaammallu tassanngaanniit isertitassat ilumut taama annertutigisinnaanersut nalunarpoq. Tamatumunnga qanoq oqarusuppiuk? Uanga takusakka tunngavigalugit siusinaartumik pensioneqarnermi allaat 450.000 tikillugit isertitallit siusinaartumik pensioneqarput. Inuiaqatigiit immaqa aningaasat siunertanut allanut atorneqarsinnaagaluit aamma taakkununnga atorpagut. Taamaattumik una aaqqissuusseqarnissaq tunngavimmik aallartitsassaq 2016-imi taannalu ukiuni tallimani ineriartortinneqartussatut aamma pilersaarutaa. Ukioq manna tassa 64 million koruuninik imaattoq amigartooruteqartoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Amigartoorutit annerunissaa aarleqqutigineqarsinnaava? Uanga takusinnaanngilara taanna maannaqqinnaaq amigartoorutit amerlanerunissaat anguneqarsinnaanersoq. Ukiut kingullermik sanilliukkutta akitsuutitigut isertitat appasinnerunerat landskassip amigartoornerani aammali sanaartugassat 174 millioninik immikkut aningaasaliisoqarneraniipput. Ila inuiaqatigiit aningaasat kaaviiaarneranni uteqqittussanik suliaqarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq aningaasarsiorneq tamaat eqqarsaatigalugu. Anton Frederiksen, Partii Naleqqami aamma imaattoq itigartitsivusi aningaasanut inatsisissaq tassa 2015-imoortumut, sooruna? Tassa pingaarnertut aaqqissuusseqqinnermi taallugu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillu taakkua eqqarsaatigalugit tassuuna aamma itigartitsinermut tunngaveqarput annertoorujussuarmik. Tamatumunnga pissuteqarpoq uagut isumaqaratta aningaasanut inatsit suliarineqarnerani nunatta aningaasatigut isaatitsinissaa inuussutissarsiornermut tunngasut annerusumik eqqumaffigineqanngimmata. Aningaasaqarnermulli naalakkersuisup Andreas Uldumip illuatungiliuttunit isornartorsiutigineqartut ilisariuminaatsippai. Tassa tusaatissatut tigunnartariaqarpara kisianni sapinngisarput tamaat tassa piviusorsiornerpaanut kisitsisinit saqqummersitsiniarsarinikuuvugut aamma massakkut kommunip peqatigalugit pilersaarusiorneq ingerlaleruttussaavoq massakkut taava takutikkumaarparput uppernartuusut.